Voilà. Bonjour à tous, je suis avec Lisa. J'ai déjà fait des massages avec elle 2 fois. C'est très agréable, une ambiance vraiment détendue. Et les massages, ils sont super géniaux. Elle a des mains de fée, mais c'était trop génial. Et je vous le conseille. C'est dans Paris 15e. Et voilà, venez comme vous sentez fatigué et tout ça. Franchement, c'est génial. Vous allez être détendu dès que vous arrivez. Au revoir. Merci, Anissa, merci. Voilà, c'est mon client, c'est 2 fois ici. Voilà, merci beaucoup, De très rien. gentil. Merci, au revoir. Au revoir.